Республикӑра кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ шкулсене тӗпрен ҫӗнетес программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Унпа килӗшӳллӗн пӗлӳ ҫурчӗсене юсасчӗ кӑна мар, ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа та ытти хатӗрпе те тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал 90 пӗлӳ ҫуртне ҫӗнетеҫҫӗ пулсан ҫитес ҫул тепӗр 140 вӗрентӳ учрежденине тӗпрен юсама тӗллев лартнӑ. Йӗпреҫри пӗрремӗш вӑтам шкула 1974 ҫулта хута янӑ. Тӗп юсав ӗҫӗсене кунта пӗлтӗр пуҫланӑ. Малтанах пуҫламӑш классен корпусне ҫӗнетнӗ, кӑҫал иккӗмӗш корпусра тата ӑсталӑх лапамӗсенче юсав ирттернӗ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсем теплерех пынине эрнекун республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Юсаса ҫӗнетнӗ шкулта пӗлӳ илме те, ӗҫлеме те кӑмӑллӑ теҫҫӗ йӗпреҫсем. Паян районти пӗрремӗш тӗп шкулта 940 ытла ача вӗренет. Хальхи пурнӑҫпа пӗр тан аталанса ӑс-тӑн шайне ӳстерме паян ачасене цифрӑпа гуманитари профилӗн ҫитӗнӳ лапамӗ пулӑшать. Вӗрентӳ центрӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри уроксем хыҫҫӑн хушма вӗрентӳ программисене алла илме майсем туса парасси. Вӗсен пӗлтерӗшӗ вӗренекенсемпе вӗрентекенсемшӗн те Пӗр тан паха. Пӗр сӑмахпа каласан, паян ял-салари шкулсем хуларисенчен пӗрре те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Пирӗн тӗллев – мӗн пур шкула ҫӗнӗлле ӗҫлеме пӗр пек майсем туса парасси, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ачасене шкулта мӗнле вӗрентни ҫеҫ мар, мӗн ҫитерни те пӗлтерӗшлӗ. Вӑхӑтра апатланни, усӑллӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫпе сӑйлани шкул ачисен сывлӑхне те, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Республикӑра ку енӗпе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пуҫламӑш классенче вӗренекенсем шкулта пурте тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Сахал тупӑшлисем валли пӗчӗкрех хаксем ҫирӗплетнӗ. Тӗпрен илсен, Йӗпреҫри пӗрремӗш вӑтам шкулта тутлӑ та пахалӑхлӑ апат ҫитереҫҫӗ. Ҫакна столовӑй ӗҫченӗсем кӑна мар, ачасем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Пуганов, Андрей Шоклев.